Ai le unaute naute, tu ni-in ah Pasian thu tawmcik, Lai Siangtho thu themcik lungngai nuam hang. In ah Topa thungetna tawh kisai hi. In Mate lian 6 a neu 9 pan 15 maw, Mate lian 6 a neu 9 pan 15, 7, a neu 7 pan 12 le Luka lian 11 a neu 2 pan 5, Luka lian 6 a neu 31 te Topa thungetna cih tawh kimu thei in ah, hih Topa thungetna pen bangzah tan, bangci thupi ta, bangci bangin thunget ding hiam cih i tua a sau lo minute 5, minute 10 kim khong khat i lungngai khawm nuam hi hang. Hih Topa thungetna pen Topa Jesu in a nungzuite a hilh hi in ah, hih Topa thungetna sungah a thupi mahmah bang om phadiak hiam cih leh mawhmaisak nading cih tawh kisai Topa Jesu in gen i a gen thupi lua ahih manin ah tua le hih thungetna tawh kisai pen thunget ciangin ah, a tawpna amen kipia ahih manin ah tua amen piak pen amen cih ding maw, bang cih ding cih tuni-in tua lungngai khawm nuam hi hang. A masa in ah Topa thungetna sim phot ni maw. Mate lian 6 a neu 9 pan 15 ah, vantunga om kote Pa aw, nangma min siangtho ta hen, na gam hong piang ta hen, vantungah na deihna a kicin mah bangin leitungah zong hong kicing ta hen. Tuni-a ka khamkhop ding uh an hong pia in. Ko tunga hong mawhte mawhmaisakna ka neih bangun kote mawhna zong hong maisak in. Khemna hong thuaksak kei in, gilopa kiang pan hong honkhia in. Ukzawhna, vangliatna, minthanna nei tawntung ta in. Amen. Cih pen Topa Jesu i hilhna kammal hi. A tawpna man amen cih pen i a man bel a cih dingah eite in cih huan om lo hi. Bang hiam cih leh a tunga thute in len lehang, vantunga om kote Pa aw, nangma min siangtho ta hen. Pasian min a siangtho dingin en pau a, en i vangliatna Kha Siangtho zong nei nai lo hi. I manin ah Kha Siangtho nei lote in ah tua bang cih ding hi lo in ah a nget a nget ding hi. Tua ciang na gam hong piang ta hen, vantungah na deihna kicin mah bangin leitung hong kicing ta hen. Maw, tuni ka khamkhop ding uh an hong pia in cihte pen hen cih ding hi lo, ei hi, a gen khempeuh Topa thungetna a tawpna lo bawng a vek khempeuh ah pen i nget ding hi. A thungetna mahmah zong thu ngen ding hi phot ahih manin ah, a hiang Topa Jesu a tawpna man amen a cih pen amah Pasian ahih manin ah aman amen a ci hi, aman kipsak maw. Eite in pen amen cih ding hi lo in, en pen a tawpna bang ci ding hiam cih leh, ka Topa Jesu min suang thu kong ngen uh hi, Topa Pasian aw. Ahih kei leh ka Topa Jesu min suangin thu kong ngen hi, Topa Pasian aw, amen cih ding ahi ve. Johan a lian 14 a neu 13 le 14 ah. Johan a lian 14 a neu 13 le 14 ah. Tapa hangin Pasian pianzia a kilat theih nadingin keima min paulamin na hong nget khempeuh uh ka hong pia ding hi. Keima min paulamin na hong nget nak uh leh ka hong pia ding hi, a ci hi. Jesu in a nungzuite a hilh hi maw. Tua ciang Topa thungetna a hilh in a tawpna ah aman amen ci ahih teh cin en zong amen ci ding hi lo in ah, sang i kah teh, sang naupangte lai i sinsak teh, ong kisinsak teh i siate in ah, ABC ci vo, one, two, three ci vo ong cih ciang, ABC ci vo, one, two, three ci vo cih bang kuaman ci ngei lo ahi ve. A tawpna ah ei cih ding a kilawm ciang i khentel thei nai lo i hih manin ah tua thu gen nuam hi hang ei. Tua ciang a nihna ah, hih Topa thungetna ah ko tunga hong mawhte ka maisak mah bangun kote mawhna zong hong maisak in maw. Ko tunga hong mawhte ka maisak bangun kote mawhna zong hong maisak in cih hih thungetna ah a thupi penpen, thukham a lian pen zong ki-itna hi a cih mah bangin ah, hih thupi lua ahih manin ah Topa Jesu in ah gen phapha hi. A lian 12na bang ci hiam cih leh, ko tunga hong mawhte mawhmaisakna ka neih mah bangun kote mawhna zong hong maisak in cih pen a lian 14na ah bang ci-in ah Topa Jesu in hong hilh pha hiam cih leh, Note in midangte mawhna na maisak uh leh vantunga om na Pa un zong note mawhna hong maisak ding hi. Hilh pha ai ve. Bang hang thupi, bang hang vantung kongvang i lut theih nading, vantung i tun theih nadinga laivuanna hong pai ding ahih hang ai ve. 15 ci leuleu bang ci. Ahi zongin note in midangte hong mawhna na maisak kei uh leh vantunga om na Pa un zong note mawhna hong maisak lo ding hi. Vaikhak cih taka hong vaikhak hi. A genin hong gen phapha hi zen hi. Tua ahih maninah hih Lai Siangtho mun pen thupi ahihna a thakinah i phawk ding le tuni-a a thaka i lungngaih khop nopin bang hiam cih leh Topa thungetna pen a tawpna amen ci kei in, hih ka thungetna zak ni ni a kipanin na thungen, na thunget dan a tawpna Topa thungetna na nget ciangin laih in amen ci huaihuai ding hi nawn lo hi hang. Jesu min suangin, ka Topa Jesu min suangin thu kong ngen uh hi Topa Pasian aw, amen maw. Hong ngen ning ei. Vantunga om kote Pa aw, nangma min siangtho ta hen. Na gam hong piang ta hen. Vantunga na deihna kicin mah bangin leitungah zong hong kicingsak ta in. Tuni-a ka khamkhop ding uh an hong pia in. Ko tunga hong mawhte mawh maisakna ka neih bangun kote mawhna zong hong maisak in. Khemna hong thuaksak kei in. Gilopa kiang pan hong honkhia in. Ukzawhna, vangliatna, minthanna nei tawntung ta in. Ka Topa Jesu min suangin thu kong ngen uh hi Topa Pasian aw. Amen. Hih banginah na ngen ciat ta un. Inah a haksat nading om lo hi. Lai Siangtho bang lian hi zaw hi. Maw, Lai Siangtho kitelkheh, Lai Siangtho kihilhcian, Lai Siangtho a sin hi hang cih tuni inah leitung bup tuamah om Zomi hih thugenna a ngai khate inah a hoihtaka nong na ngaihsak zel ding uh kong thum nuam hi. In kei hih thugen nuam kei cih lam zong hi masa lo inah, a masa inah Topa inah 2015 kum inah hong sam ngiat ahih maninah ka min mahmah tawh hong sam inah, hong sap khit ciangin thugen ding pawlkhat zong hong pia inah bek tham lo inah nidanga ka lungsim sunga ka tel zawh loh Lai Siangtho tampi tak hong telsak pha in tuate hong genkhia zel, a genkhia zel hing cih tua a tominah hong gen pha ning inah kei thu le kei late Topa i hong muhsaknate ci zongin ka gensa zong tampi om a, kong gen zel dinga Lai Siangtho zong pu lungngai khawm zelzel ding hi hang. Tuni inah tua teng tawh Topa thu a lungngai khawm hi ni. A za a ngai, a za kha mimal kim Topa inah a zang siam ding le tua mawh a maisak zo bek tham loin eite mawhna zong hong maisak ciat ta hen cih Jesu min tawh thu ngen hang. Topan thupha hong pia ta hen. Amen.